Historia 1, La Llorona de la Laguna de Paca, Perú. En el frío valle de Jauja, Perú, se encuentra la Laguna de Paca, un lugar lleno de misterio y antiguas leyendas. Los lugareños cuentan que, cuando la niebla cubre el agua en las noches de luna llena, se escucha el lamento de una mujer: mis hijos, devuélvanmelos. Según la leyenda, hace siglos, una mujer indígena se enamoró de un noble español que le prometió matrimonio. Pero cuando ella quedó embarazada, el hombre la abandonó y se casó con una dama española. Desesperada y traicionada, la mujer llevó a su bebé hasta la orilla de la laguna y, en un arranque de locura, lo lanzó al agua. Al darse cuenta de su crimen, se arrojó tras él, perdiéndose en la oscuridad. Desde entonces, dicen que su espíritu sigue vagando en las orillas de la laguna, buscando a su hijo. Algunos pescadores aseguran haber visto una figura flotando sobre el agua, y que no se han acercado demasiado. Dicen que una fuerza invisible intenta arrastrarlos al fondo. Los ancianos del lugar advierten a los viajeros: si escuchas un lamento en la laguna de Paca, no te acerques. Podrías ser el próximo en desaparecer. Historia 2, La Llorona de Xochimilco, México. En los antiguos canales de Xochimilco, en Ciudad de México, los trajineros han contado por generaciones la misma historia. Una mujer de blanco aparece en las noches brumosas, flotando sobre el agua, buscando a sus hijos. Cuenta la leyenda que, en tiempos de la conquista, una indígena de origen mexica se enamoró de un conquistador español. Fruto de su amor nacieron 3 hijos mestizos, a quienes ella criaba con devoción. Sin embargo, cuando el español decidió casarse con una dama española, repudió a su amante indígena y a sus hijos. Enloquecida por el dolor y la traición, la mujer llevó a sus pequeños a la orilla de un canal y, en un arrebato de desesperación, los ahogó con sus propias manos. Minutos después, al ver sus cuerpos flotando en el agua, comprendió su pecado y se arrojó al canal, desapareciendo en la corriente. Desde entonces, en las noches sin luna, el lamento de una mujer rompe el silencio. ¡Ay, mis hijos!, se escucha entre la neblina. Muchos trajineros han visto una figura espectral caminando sobre el agua, y algunos aseguran que si la miras a los ojos, nunca vuelves a ser el mismo. Los lugareños recomiendan que, si escuchas el lamento de la Llorona en Xochimilco, no voltees a mirar, o podría llevarte con ella. Historia 3, La Llorona del lago de Yojoa, Honduras. El lago de Yojoa, en Honduras, es un lugar de impresionante belleza, pero también de oscuros misterios. Los pescadores que han pasado noches en la zona cuentan que, en ciertas madrugadas, una mujer vestida de blanco camina por la orilla, llorando y llamando a sus hijos. La leyenda dice que, hace siglos, una mujer fue acusada de brujería, y condenada a morir ahogada en el lago. Sus hijos, al ver a su madre morir, intentaron salvarla, pero las fuertes corrientes los arrastraron también al fondo. Desde entonces, se dice que su espíritu no ha encontrado paz. Muchos pescadores aseguran haber visto su reflejo en el agua, incluso cuando no hay nadie cerca. Otros han escuchado su lamento estremecedor viajando con el viento. Algunos viajeros curiosos han intentado desafiar la leyenda, pero varios han desaparecido sin dejar rastro. Los más ancianos del pueblo advierten: si ves a una mujer vestida de blanco en el lago de Yojoa, no intentes hablarle. Podría no ser de este mundo. Historia 4, La Llorona del río Magdalena, Colombia. En las profundidades de la selva colombiana, el río Magdalena esconde uno de los relatos más aterradores de la Llorona. Se dice que, cuando la niebla cubre el río, una figura de mujer aparece entre las aguas, lanzando un grito desgarrador: mis hijos, devuélvanmelos. Según la historia, en el siglo XVIII, una mujer indígena se enamoró de un soldado español. Al quedar embarazada, el hombre la rechazó y, desesperada por el desprecio, llevó a su hijo recién nacido a la orilla del río y lo dejó en la corriente. Pocos segundos después, arrepentida, intentó rescatarlo, pero la corriente se lo llevó. Aterrorizada, se arrojó tras él y desapareció. Desde entonces,
dicen que su espíritu sigue recorriendo las orillas del Magdalena en busca de su hijo perdido. Los pescadores cuentan que, si navegas de noche por el río y escuchas el lamento de la Llorona, no debes contestar ni mirar atrás, pues muchos que lo han hecho han sido encontrados días después, flotando en el agua, con la mirada perdida y la piel pálida como la muerte. Historia 5, La Llorona del río Neveri, Venezuela. En el estado de Anzoátegui, Venezuela, corre el río Neveri, un afluente que ha sido testigo de extrañas desapariciones y relatos aterradores. Los ancianos del pueblo cuentan que, en las noches sin luna, una mujer vestida de blanco aparece en la ribera, llorando desconsoladamente. Dicen que esta mujer fue una joven madre que, en tiempos coloniales, fue traicionada por su esposo y, en un arrebato de furia, arrojó a su hijo al río. Desde esa fatídica noche, se dice que su alma sigue atrapada en la orilla de Neveri, llamando a su hijo entre lamentos escalofriantes. Algunos pescadores que han navegado de noche aseguran que, si te acercas demasiado, sientes una presencia helada que te empuja al agua. Los habitantes del pueblo advierten, si ves a una mujer vestida de blanco cerca del río, corre sin mirar atrás. Podría ser la Llorona buscándote. Historia 6, La Llorona del Gran Lago de Nicaragua. En Nicaragua, la leyenda de la Llorona está estrechamente vinculada al Gran Lago de Nicaragua. Cuenta la historia que, en el siglo XVII, una mujer mestiza se enamoró de un soldado español. Pero cuando el hombre descubrió que ella estaba embarazada, la rechazó cruelmente. En su desesperación, la mujer llevó a su hijo hasta el lago y, con lágrimas en los ojos, lo dejó en las aguas mientras pedía perdón. Desde entonces, los pescadores y viajeros que cruzan el lago han escuchado el lamento de una mujer llamando a su hijo. Algunos han afirmado ver una sombra femenina flotando sobre el agua, y otros dicen que, si te acercas demasiado al lago de noche, podrías sentir una mano helada intentar jalarte al agua. Las abuelas del pueblo advierten, nunca viajes solo por el Gran Lago después de la medianoche. Podrías no regresar. Historia 7, La Llorona de Amatitlán, Guatemala. En Guatemala, la leyenda de la Llorona se ha contado por generaciones en las orillas del lago de Amatitlán. Los ancianos del lugar cuentan que, en tiempos prehispánicos, una joven de noble linaje maya quedó embarazada de un conquistador español. Pero cuando el hombre la rechazó para casarse con una dama española, la joven, cegada por el dolor, arrojó a su bebé a las aguas del lago. Desde entonces, se dice que su espíritu sigue vagando por el lugar. Muchas personas han reportado ver una silueta blanca caminando sobre el agua, y quienes han osado navegar de noche han escuchado su llanto aterrador, sintiendo un peso invisible sobre sus embarcaciones. Los pobladores advierten, si escuchas su lamento cerca del lago, no respondas. O podrías ser el próximo en desaparecer. Historia 8, La Llorona del río Tárcoles, Costa Rica. En Costa Rica, el río Tárcoles es conocido por sus peligrosos cocodrilos, pero también por albergar el espíritu de la Llorona. Cuenta la leyenda que, hace siglos, una joven mujer quedó embarazada de un rico hacendado. Temeroso de que su reputación se vería afectada, el hombre la abandonó. Desesperada y sin recursos, la mujer llevó a su hijo hasta el río y lo arrojó a las aguas. Desde entonces, los pescadores aseguran que, en algunas noches, una mujer de blanco se acerca a la orilla, mirando el agua y llorando con desesperación. Muchos aseguran que, si te acercas demasiado, sientes un fuerte escalofrío y escuchas su lamento estremecedor viajando con el viento. Los lugareños advierten, no camines solo por el río Tárcoles después del atardecer. O podrías encontrarte con ella. Historia 9, La Llorona del lago Ururu, Bolivia. En Bolivia, el lago Ururu, cerca de Oruro, esconde una de las leyendas más antiguas de la Llorona. La historia cuenta que, hace muchos años, una mujer indígena se enamoró de un joven minero. Pero cuando él la traicionó por otra mujer, ella, consumida por la rabia y la tristeza, caminó hasta el lago y sumergió a su hijo en sus frías aguas. Desde aquella noche, dicen que su espíritu sigue vagando en las orillas del lago,
llamando a su hijo entre lamentos de dolor. Algunos viajeros han asegurado ver una silueta blanca flotando en el agua, y otros dicen que, cuando la niebla cubre el lago, su voz se escucha en el viento. Los ancianos del pueblo aconsejan, si viajas cerca del lago Ururu, evita caminar solo. O la Llorona podría llamarte por tu nombre. Historia 10. La Llorona de Valparaíso, Chile. En Chile, la leyenda de la Llorona tiene lugar en las costas de Valparaíso, donde muchos marineros han contado extraños encuentros con una mujer vestida de blanco. Se dice que, en el siglo XIX, una joven mujer perdió a su esposo en el mar. Sumida en la desesperación, se arrojó desde los acantilados, pero antes de morir, su espíritu quedó condenado a vagar por la costa en busca de su familia. Desde entonces, los pescadores y viajeros aseguran que, en ciertas noches, una niebla espesa cubre el puerto, y entre ella, se escucha el llanto de una mujer. Algunos marineros han visto una silueta blanca caminando por los muelles, y otros han asegurado que sus barcos han sido sacudidos por una presencia invisible en plena noche. Los habitantes advierten, si ves a una mujer solitaria en las costas de Valparaíso, no te acerques. Podría ser la Llorona esperando por ti. Historia 11. La Llorona de la Quebrada de Humahuaca, Argentina. En el norte de Argentina, en la mística Quebrada de Humahuaca, los habitantes han contado por generaciones la historia de una mujer espectral que vaga por los senderos rocosos bajo la luz de la luna. Se dice que, hace más de un siglo, una joven madre quedó viuda tras una batalla entre gauchos y soldados realistas. Desesperada por no poder alimentar a sus hijos, los llevó al río Grande y, con lágrimas en los ojos, los soltó en la corriente esperando que el destino fuera más misericordioso que el hambre. Desde entonces, los viajeros aseguran escuchar su lamento cuando cae la noche, y quienes caminan por la quebrada han visto su figura blanca entre las sombras. Se dice que quien la mira a los ojos, se siente atraído hacia el río. Como si la madre aún buscara nuevos hijos para reemplazar a los suyos. Historia 12. La Llorona del Mississippi, Estados Unidos. Aunque la leyenda de la Llorona se asocia comúnmente con América Latina, en el sur de los Estados Unidos, especialmente en Luisiana y Texas, existen relatos de una mujer vestida de blanco que llora por sus hijos en las orillas del río Mississippi. Según cuentan, en el siglo XIX, una mujer criolla de Nueva Orleans se enamoró de un rico terrateniente, quien la abandonó tras enterarse de su embarazo. Desesperada y rechazada por la sociedad, ahogó a su bebé en las aguas del Mississippi y, atormentada por la culpa, se lanzó detrás de él. Desde entonces, en las noches de tormenta, los pescadores y viajeros han oído un llanto desgarrador que proviene del río. Algunos afirman que han visto a una mujer flotando sobre el agua, con el rostro pálido y los ojos vacíos de esperanza. Se dice que quienes navegan por el río de noche pueden escuchar su llanto mezclado con el viento. Historia 13. La Llorona del Canal de Panamá, Panamá. Durante la construcción del Canal de Panamá, a inicios del siglo XX, se produjeron múltiples tragedias, incluyendo accidentes fatales y desapariciones inexplicables. Entre los obreros surgió una leyenda que aún se cuenta en las noches, la historia de una mujer que vaga entre las esclusas buscando a sus hijos. Según la historia, una joven madre panameña vio cómo su esposo murió en un accidente durante la excavación del canal. Desesperada y sin recursos, fue engañada por un marinero que le prometió llevarla lejos, pero cuando ella embarcó con sus 2 hijos, los hombres la arrojaron al agua para no pagar su pasaje. Desde entonces, su espectro se aparece en las noches brumosas, llorando por sus hijos entre las esclusas y las aguas oscuras del canal. Marineros y trabajadores han relatado haber escuchado su lamento, y algunos aseguran que han visto su silueta en la superficie del agua antes de desaparecer. Historia 14. La Llorona del río Guayas, Ecuador. En Guayaquil, Ecuador, el río Guayas ha sido testigo de numerosos relatos de apariciones fantasmales, pero la más conocida es la historia de la Llorona, una mujer que vaga por las orillas llamando a sus hijos.
La leyenda cuenta que, en la época colonial, una mujer fue acusada de infidelidad por su esposo, un adinerado comerciante español. En un arrebato de ira, él ordenó que sus hijos fueran alejados de ella, y enviados a España para ser criados por su familia. Desesperada, la mujer corrió hasta la orilla del río, donde se ahogó en su intento de seguirlos. Desde entonces, los pescadores han escuchado su lamento entre la brisa del río. Algunos afirman que, en las madrugadas, una figura espectral camina sobre las aguas, llamando a sus hijos con un llanto lastimero. Historia 15. La Llorona de los Esteros de Liberá, Argentina. En la provincia de Corrientes, Argentina, los esteros de Liberá son un ecosistema lleno de misterios y leyendas. Entre ellas, se encuentra la historia de una mujer que se aparece entre la vegetación acuática en noches de niebla espesa. Cuentan los lugareños que, hace muchas décadas, una madre soltera fue rechazada por su comunidad y, en un acto de desesperación, lanzó a su hijo a las aguas de los esteros, para luego ahogarse ella misma. Desde entonces, su espíritu errante se manifiesta en la superficie del agua. Los pescadores han relatado haber visto una sombra femenina deslizándose entre los juncos, y han escuchado un llanto ahogado entre el murmullo de la naturaleza. Se dice que quienes la escuchan demasiado cerca pueden sentir una tristeza profunda, como si la misma Llorona les estuviera transmitiendo su dolor.